менде ойым бар, короче, баң варда тұрдыңдар, артқа тұрдыңдар. Мына үш рет деймін, кім кетесі сол молодец, короче. Молодец. Короче, тұратқа пышақтайды олар, 4-5 рет пышақтайды ана. Пышақты қолын қайырам да, столды білесіңдер ғой, стол бар. Тақ, тақ адам 40 бала жоқ қой бұл. Короче, 40 бала келеді, короче, артына 80 бала нетіп келеді, короче. Брат, ойлашы, саған 100 миллион береді да, бірақ сен оны бір күнде жарату керексің. Қалай жаратасың? Короче, машина аламын, жолсы машина аламын, үй аламын. Маған бір 100 мың бересің ба? Ақшаларыңызды қауласып қойдыңдар да, осы машинада қауласып кетіңдер. Жақын ғой, ортайды 100 миллион болған. Керек ғой. Қай жерден келесің? Маңында. Ана тастап кетпейсің ба? Ұрлап кетпейсің ғой.